nie stara. Podle tate piškotini! Krem, bez, daj si to teraz bol. Rabim domu, tak by zabíjal, nie? Bože, zaš si zrejme nezavrel, tam máš kolik zadku. Predku! Švíňa. Švíňa žrela! Na, to máš. Nastav! Babo! Želáme sebe dobrý šmat! Každému chodíš zabíjať, a my našu kedy zabijeme. Nekúkaj mi do papuli. Daj si to teraz bol. No povedz mi, daj si to teraz bol. Ježiši to budú púšať do tých všetkých cudzých ľudí. U zajaca. Hej, u zajaca, hej. A co ste tam zabíjali, doteraz robili? Vola, či co? Šviňu! Švíňu, hej. 200 kilo čistej vary. Dám jej rozkaz, tako im nehla. Ej, u zajaca že veľmi dobre zabíja. A zajacaňa, tá dobrá zdíňa, I teši nám rozkaz. Nemusel by, ne? Nie, ešte mi sa len zjavil s dverom a už tam veľmi bol na stole. No, Tá sebe ísť, kune. už mi bol a ešte pôjde. Hej? Hej. 2 švine sú 2 švine. My by mali kúpiť ešte jednu. Hej. Lepší šeber. No, a co by sme jej dávali žvec? To te piškoty? Však žňam už dojsť do hryženy, a šviňa, jaké by suchoty mala. Máme tatkať. Zem. No, taj tu v kuchni som včera jednou videla. Aj, daj na mi príde pod ruky, veľkej šestý deli šlitne. Daj. Nechcem. A ty znaš co? Že zajac, nie zajac. To jakože bolo. Jakože ináč. Jak ináč, aj doteraz celý život še volal zajac. Jo, ja to len teraz še tak volá. Ale všetkého stora, že on prišiel z Ukrajiny. Ale mne še tak vidí, že z Poľska. Zajac je Poľak. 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 Poľky, to sú baby. Bo značí zajacaňa nedajaká Poľka. Aha, už si volá to tá tvoja Poľka. Napiči u nej verca ich za pomoc. No nie mi telefon. Halo, halo, kto tam? Jožko, to si ty? Nič. Halo. Dá sa nám ten telefon. No keby dáco. Tebe volajú a ja mám za to pláciť. To čo bolo? Počkaj, však som si utorela, nie? Tak toto ja vera Kriškovať nebudem. Nie to, že babu chovať. Ešte toto. Ale teho len tak ľahko nedostaneš. Bo teho vás dobre pozná. On furt príde len vtedy, keď večeráme, no. Tá už do večera. Ja to kto na samú to? Tak to, tak ty predvčerom to, nepamätáš? Ja? No? Tak toto ja mu vera nedaruje. Oj, tak toto ja mu nedaruje. Vidíš? Olomoucké syrečky i slaninu. Olomoucké šižitky. Ja? No však včera večer, co nepamätáš? To nemôže byť. Takže nie, však celá kuchňa od nich šmercela, jak keby sme chora zabíjali. No, Slaninu mi? neznám, idem opatrať. No. Babo. Patrane, to moja pasija. Ja s ním mám po ľudsky, ja ich netrápim, jak ten Revický. To znaczy, on na Miša sadru z cukre, ku tému dá bľašanku z vodu, to tebi naciše na ženu do tej dobrody, napiju tej vody a hodinu sú ja kane. Strašná šmerca. Raz mu to zrakujú. Hej, lenže by tebe to nezrachovali, no. Tak ja nehovorím. Ja ich už vidím po ľudsky. Nikému nerobím toto, co nechcem, že by robili mne. Hej, tak. Ja som za bleskou šmec. Dám im slaninky, syreč. To tej šižit? Naj sebe pošmakujú fešáci. Za
moja milá. Bože, mlyny bejú pomaly, ale isto. Ja by tak chcel umrieť. Ja. No, fajnejšie na večerec, lehnúť na posteľ a 3 spras, až na pravdu Bože. Ale ty pizne rúhaj ženo. Ty tému nerozumíš, ty neznáš toto pasía. Hej, no a teraz co? No co? Musíme čekať, nie? No. A čekajme. O, Co? To ja to jaký sapir. Mieru, co ci do kosza na podziemie. Aj, tato, znáš, co to ja tu mám? Co? Však toto tá mapa. Jaka mapa? To mi prinies poslední maniebru. A kiedy ty był na maniebro, co? 68. 9. Jak toto? Apollo 11 či 12. Perší Slovák na mešac. A to nie było 68 nachodu. Nie, tak tam boli Rusi. Však Rusi byli tutaj, jak go nie mogli być na mesiacu. No, ale kúkaj na to. Má tu všetko, tu má. Co, Šicko? A konečne vidím, že chod zahrať s našou futbalisty, hej. Aha, tu dyška Fuľanka, tu Šariš. Oj, autobusom to nie tak daleko, ale tu na mape to poradný falátek. A tu hore dyška Strokov. Spomínaš to? Tam mi hrať dobu ligové góly. Levicky še tam tak zhruba. A tu, no, tak tu me prehrali. No. To bola haňba. Nespomínaj to. Cicho, tu však cvrnde. I tam še Levicky spil. No však i toto už to dá. A tu by mali byť tak kobíle. Berdio, kobíle. Tam bola bitka. Najväčšej vyfasoval No rozhodca. tak jak pán vyskal. No. Ale ja kúkam, tak kúkam. Kobíle tu nie. No tá se bitka, tá na mape nepoznačeno, no. A kúkaj, a tu Bratislava. Tu býva náš Jožko, no. Tam ešte futbal nehrali, a nieraz nebudeme. Mašla. No ale, Boh zna, kedy ten náš Jožko príde do domu. Jožko nie może prísť do domu. Všetké tunely šník zasypal. Však môžem suchý. Tak. Joj, ale może byśmy mu mali napisać. No. Štreku by nám trebalo podebriť, že by nám na hlavu nespadla. Ten ruchleci mocno, no. A mal tu už Holubina Čísnoviču. Tak, hej. Celý dom poplataný, pozlivkaný, hoši jak wiarownicą, no. Kiedyś nie był taki skupi, ale nimi, niech tak usta mohli mať. O co to trepeš? Co to trepeš? A kto rozebral 30-metrový koň, že by nemali cehly, ha? Cehlu po cehle by skladal. Od štreliť ho chceli. Ja ho braním vlastným celom. Z tých ceplov náš duch. Za to v ním tak ceplo, no. Hej. A dawaj do ceplatu. Co? Teraz a tu? Ale do ceplatu, no. Babo, nie palce, muszę pójść złata. Na stary konia się zoblika, muszę dać. Joj, starego. Brać się, odpadł się. Co? Sarawindo, prasny, prekrasny, hej! No, każda cela inaksza, jak tutaj i tam, a z tymi kriwe, co aż lecą na nas. Wszak mi wszystkie narównał. Hej, no. A i pewnie rzeszków nie chce ostać. No však hej, múci, bo za každú soverinu si mu uši pilila. Hej, preto nie chcą zostać, bo się nie chcą mu nič kupić. A pierwszą wędrówku nosił po sąsiadowi chłopcom. No, lakomisi. Jeśli dobrze, że to tu naszą babu, mamę, joj, kiedy Pan Bóg dała kolejny rok pożyli, ale by mi na nowy kożuch. Nasz? Babo, nie idę spać. To już dobrze się nic nie czuję. Widzisz? Nasz wołaj, jeśli dobrze, że o mamy. Może to bude Joszko. Halo? Halo? Jaka muzyka? Tato nie chce już. Halo? Złoś? Naj nie musi zbytecznie tańczyć. Oj, ale was kraśnie hrali. Za moją pieniędzy. Jakby niebe tak szumie. No to wysem czaj. Wszak się powiedział, że nie chcesz, ale już chcę. Człosi, Co? Już na światło, nie? uźwiena. Nie budu. Abyś Uźwienasz. Mamy
s takým chlopem. Vidíte, babo, trebalo vám len ostať z tej Amerike. Vy by boli Betty aj Amerika. Však zavri dvere, nie? Však zavretý žito tam jak v ledničke. A toto co? Nech však to švecená voda. Ocha, poluž. No. Že ty vidíš, že tam mi žime, jak się treše na ruky. Bože, dobre. Na, tu máš ty korheju. Na, nechce zadušiť, tu máš. Co za, no víš, že všetci ruky trešú. Daj tu šli na vodu. Babo! Ja keď tebe dám perší štamperky, pomalce, nakoľ ruky, že mi prestanú tríť. Samo šmelo môžem drevo rúbať. Keď tebe dám druhý, Iż primada może mieć. A keď tebe dám tretí, I tretí? Písma môžem písať. A keď tebe dám štvrtý, Ten mój jazyk lecę. ta się hladko oholím, babo. Wina. Świnia żrela. Jak potrym żalu. Mali byśmy ją zabić. Bo żere, a nic tak. Kiedy? No to i na jutro, no. No ale mnie się tak widzi, że ja tu w kalendarzu mam poznaczeno, że na krok kraju. A ani nie ma nic politowane. Ani grupy, ani czrecha, ani cesniku. A jeśli całka do skuda, trwało by jeśli na pozwienianie. No, to masz ten czaj, to się chce. A medu? Boże, ci medu, no to. Tak jakby mi tak to do świniu zabili, no może Joszko by przyszł. O, jaki horúci! Na kołbasku na isce by przyszł, a i tlačenku mara. O, fukać mi mogła. A po mnie Ja może i... Tlačenka ma być jak mramor. Może i deci z nim by przyszli. Co ci na to stali? No i przyjdę, no ale tam trzeba mu zawołać, że kiedy może. Nie da się wołać. Musiałem mu napisać albo posłać telefon. A co, nie mamy sygnału? Ale nie mamy, ale Joszko nie ma. Odpolili go, nie płaci uczty. To jak ty znasz? Słuchaj, ten nasz Joszko taki cudak. Nasz? No, kiedy nie chodził li papire ze banki, to ani nie znamy, że go mamy. No. Jakie papiery? Co za papiery? No tak chciał kupić nabitek, wziął pożyczku, bo nie miał pieniędzy. My mu wrócili, on nie płaci. Musimy mi... O ściecho. Ściecho. Wszak z babowego dochodku dla ściecho. No. Ten łajda, to ta świnia. Nie będę się zabijać. O, kiedy talent prenas, co mi na to babo? Kiedy mu chce, mógł ma zimą turu. A nie, teraz graki umiwa. Panie Bratisławie. No, ja kiedy był na Jomesu, ja bym sobie na przyszłość zorganizował. No co ty się robił? No tak co, ja kiedy był w tej bawie, znasz co, ja już by może siedzę tak w parlamencie albo we władze, a w konfliktu by mi pieniędzy nosił. No, nie tak dristo. Nie wiem, co Marina. Co chcesz jutro robić? A mnie to jedzą. Dobra, dawaj maczankę. Maczanku! No co? Wszak mi pryni z meso. A co chcesz? Piatek i z meso, wszak pujesz do pekła. Dawaj maczankę. O, to jak chcesz, no dawaj, ale żeby się ci to meso nie zaśmierdzęło, hej? O, chodź tu. No dobre, tebe upeczę dwa szybki. A nam z babu bude dobra maczanka. No nie babo, co powiedzę? Wiecie, maczanku bude was robić. A chleba się kupiła? Nie bój. To jak to? Nie? W obchodzie musi być. No teraz w obchodze nie masz niczego. To kiedy ja tam robiła, było wszystko. I mliko, i syr, i salami. O, jak ty się pełniejsza, to mi się znamy, no. Wszak ja znała co okawić, a szturyc pod pół. A kiedy ja tam robiła, tak były porady. Pamiętasz sobie, jak Szandorowa ukradła? Szandorowa.
Všetci sebe tak za pokladňu a vidím, jak do tašky 15 dekovú kavu. Rýchlo si mi polecela za Helenu a hovorí mi tak, Šandorová ukradla kavu. Tota zostala Stazia solný slub. Neverím, no hej, tota z obecného úradu Šandorova, ja ten hej, na vlastné oči mi videla. Jo, to rýchlo sme za ňu vypalili a odrejme pani Zlata ukáže tašku. A ona, že či sa nám páči. A my, že ani nie, ale že chceme vidieť tú kavu, co tam bebkala. No, ona sa osopila, že ja v sebe dovolujeme z nej zlocejku zrobiť. A ja jej tak, sluchajte, poďte za plaktu, zavoláme 158. A ona še zľa. Krev jej do tvári uderila, klepla prede mnou na kolena, že ona nezná, jak jej do takáva sama do tašky skočila. No tak mi jej prišlo ľúto, a jej hovorím tak, sluchajte, pani Zlata, keď vám do takáva sama do tašky skočila, dána ich sama vyskočí na regál. No a keď chcete odniesť ju do domu, musíte zaplácať. Joj, rukici mi poškala. A teraz už ani nepozdraví. Šandorova, to je ba. Furše mi pačila. Čo tá zlodzejka? Barskraz vždy špina na pohrebo. To tá zná pochovať človeka. Už dvoch mužov pochovala. A beše ich zdarla, jak to pán. Co to splítaš, co? Však Šandor bol pán? Pán! Boh značí neboli mať. Fúr sme si z neho srandy robili. A znaš to, však u našim športovcom kúpil ping-pongový stôl. Ale nebudú. Hej, my sme zahrali s Revickým na ňu. Hej, no. I to ten športový nadraz príniz, no. A Šandorova. No, vyšla kávu, keď my še tam vaľali. Hej, madras, kradnutý, co? Isto je ty šmaďarka. To má také krásne baľúsky. A také čarné, tote tu vásky, poznám. Maďarky, to sú báby. Jak ohyr, jak pečaca paprika. A Šandorania je taká. Babo, stále co? Nesluchaj sa do Detristieho. Ono žiť tak še na nič nezmože. Však môj kačer ešte rozebieval. No tam hýbaj, ešte spať. Dávaj. Nemám času. Nemám času. Môže byť treba na brúši. Hej, tak sa pri nabrúže svojim kačurom. Tak. Babo, reč je najlepší nož z kosu. Šviňa sa ani neomáči, ale plne. Má to bez bolesti, jak koži. Zabíjačka, to moja pasía. Večer sa sebe nocahne budí a ráno mi samo perši na nohách. Idem sebe ešte švinku do chlívka pozdraviť, nie? Šních len tak púka pod nohami. Mraz sahuje tvár. Keď zabíjam, še neholím. Same perše namíšam uličného šrotu. Okrem nej toto nikto tak nerobí, hej? Šrot tak pachne, že keď ho švinia začuje, sama ide z chlíva ven. Ostatní raz popátri na ne s týma maličkýma očkami. Akurát slunko vychodzi a o minútu je po nej. Co tam robíš pri tej babe? Kurizujem jej. Môže tu nažiť to nezdravie. No, co s tým Jožkem zrobíme? Tuto. Napíšeme mu alebo co? Mám ja tému na šéfu Jožkovi, pánu razi, dať po holej rici. No, šípal. No. Vidno, to je naše vnúčata, René i Robkovo, tých Čechov. Kto značí majú co jísť? O, to še nestaraj. Nebuď še nič, jíži naše nestráci. Jožko najšie mi na oči neukazuje. Ale vnúčata by nemali zavolať. Najšie poradne na jedu, na to tu našu zabíjačku. Prídu, ale bez ježiny. Ježini daj pokoj, hej? Doši še už kermi napila. Pošleme telegram, dávaj také pírko, alebo čakaj, cerusku asi mám tu. Hej. A ja ešte v tom ponášam na telegram. Bože, ten náš Jožko taký čudák. Mu
zostal z doma a nemusíme by sme teda telefon ten placiť z domu. A kto by pri tebe vytreba? Co za švine dobré? To je taký bortačisko, jak ja. No. Každú frajerku si od neho odnehnala. Hej, nejaká si nebola dobrá. Ani luteránka, ani katolíčka, ani pravoslávna, ani rusnačka, ani učiteľka, ani školnička, ani kuchárka, nejaká si nebola dobrá. Hej, však keď všetky ho chceli dostať do postele a zvíz ho. No a on by im bol dali ostatní košujú. No to pre Boha normálne, že do posteli, nie? Hej, to pre tebe normálne, že špilný s predvešerom? A co sa by mal do vešeľa? Bužlíka zaviazol také nohy, co? Mal sebe najsporadnú pánu. Nie žltejačie Biblii píše i tak dopadnú. Neci vrne a on Bratislave gratuluje. Ale Ježina, to je bába. Mala me je rada, hej! A keď srandy sme sebe zažili. Aj toto, české. Žeme učila Žíka. Žeme, žaňajky, božovička. Vešalo zľubulo. Teraz tu smutno. A Čechine, to sú báby. Odkedy odišla, ešte v kačme čarné pivo čakujú. Neviem na mu bula, to še znam. Dobre, že? Bula, len by sme mali vnúčata kolo sebe. No a teraz tu musíme toto vypisovať. No diktuj. Co? Ja tej lompe mám diktovať, na ti to ošale. No, jak myslíš? Dobre. No. Drahá Jiřinko, voláme se s klukama na zabíjačku. Že s klukama, hej. Všednice sebe na vlak a do soboty, že by ste boli tady, jo? Listky na vlak vám zaplacíme tu i nazad, vole. Nenapísal, že stopy. Stopky len na križovatku. Joj, a v každém telegrame na mesto vodky še píše stop. Táto te stopky dávajú na pošce, bo oni ich aj budú placiť. Tak, no. Čekáme vás. Podpísaný deda Trouba. Jaká za štrouba? Oj, tak chlopco, tak páčilo. Kuria sme čistili to tú rúru na tým káchľom. Tam sebe furt špívali. Co? Keď ja išel do truba, musel spýty jak truba. No to ešte píše. No a jaké číslo na telegrame? 158. Co? 158? Však to policia. Mám co sa dá co udať? Idź vynu z telefona, nie? Haló? Haló? Co zaš? Však čestne placíme každý boží mešac, na co? Hej, však furt placím a to malači nemôže glúky jak dňa. Haló, Haló? Aj. Neposíkať si tam nehrá. Nehrám. Haló? Haló? To zna isté, to tady jaká poruka. Švár, bo na živnej zbytečne neplacíme, no. Ráno pôjdem na poštu. Na Co? poštu s tým telegramom. Čo vy ste, babo? Odrazu, jak vidze do starošlivých vnúčata by chcel vidieť. Hej, ja znam, za kým už šliny ceču. Za Ježinu. Neserme! Neserme, Jožkovi šizba brala manželstvo, ale mne srad nebudeš. Zajdeš. Ušvini. Chodem z duše pod ogarom. Tak, idź. Babo, powiedz mi, to ja aż taka plana. No čo ja hoše, jaka šandorania alebo zajacania? Powiedz mi, že ja len dobre chcela. Len že by się tady Jožko dobre oženil. A jako nám hovorí? Ježinu. No, však pamätáte še babo, keď do nás prvý raz prišla? Joj, že ja jej kávu uvarila. Kockový cuker, ktorý len spod púta še dal zem na som vycahla. Šmetánku do kávy mi jej chcela uraz. Ona že nie? Ona štrivečky hluliniju. No, ani oče náš mi nedovolila vnúkov naučiť. A najhorší bolo na tým, že še me Jožka ani nezastal. 4 roky u nás bývala, zadarmo krev jedna i pila svoj krev. Teraz zvoníš? Dobre, že už idem, no. Haló? Hluchý. Tá nabidu, že ja sa všetkého hluchla. Zamri dvere, co nošíš v tej hlave, no. Mia žarla. Cože stal hutu? Ostašil pre pána kráľa, nezabil. No. Nie jej tam,
pokrywu zbierał. Však hej, No. ale tu má tam. Furt mi się zapýtal, świnia żrela? Však žarla, alebo... Že by je žarla? Tu tam je poraziť takú ženu. Znaš co, moja milá, tak že mi vidí, že mi toho roku nejakú zabíjačku robiť nebudeme. A znaš preto? Bo mi toho roku zapomni kúpiť prašek. Świnia żrela.